Ac yn yr adran B, y Merlod Cymreig, yr Eboles ar Adfarch Blwydd ddod. Beirniadu'r gystadleuaeth yma Richard Miller o Brydfa Heniarth. Lan y fferi yw'r cartre ynddo fe? Ie. Yn Sir Gar. O'r Brydfa hynny ni wedi gweld llawer i enillydd yma yn y sioe frenhinol. Gan gynnwys i march i hunain Heniarth Woodwind. Richard Miller wedi treulio cyfnod yn yr Amerig, Heledd, gyda chyffylau allan yno. Wedi fagu yn Lloegr wrth gwrs, ond wedi treulio cyfnod yn yr Amerig. Wedi dychwelyd i Gymru ac wedi dangos diddordeb yn y Brydau Cymreig, ond wedi bwrw i brentis yn yr Amerig gyda'r cyffylau. A wedi dechrau Brydfa Heniarth yn 1995. Ie, gyda'i partner Meirion Davies. Bosib dy fod ti'n gyfarwydd am Meirion trwy Esbrydrec, wrth gwrs, ond mae Meirion bellach yn ysgrifennydd Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig. Ar y brig, Gareth Roberts yw'r gŵr blynheddig yma. Phil Burns Aurora. Earth Thora yw'r tad a Rotherwood Rambling Rose y fam. Ail wedyn yn mynd ar hyn o bryd i Smoky Cot Shazam am enw. Ie. Earth Poseidon yw'r tad. Sa'n siŵr os nes i ynghanu'r gair yna'n gywir, ond y fam Melai Sheer Delight. Ac yn drydydd ar hyn o bryd, Mysbury Misdemeanor. O'r march Mysbury Consortium a'r gaseg Paddock Petra. Phil Burns Aurora sy'n ar y brig. Gareth Roberts yw'r gŵr yma. A gyda'r adran B, os angen edrych mwy at rhywbeth wyt ti'n gallu farchogaeth, ydy hwnna'n un o'r gofynion? Ie, mae hynny'n hollol wir, felly ceffyl i farchogaeth yw'r adran B, wrth gwrs, felly wyt ti'n hollol gywir yn dweud hynny, Heledd. Mae'r het wedi diosg. Mae'r rhosglymau ar ei ffordd, dwi'n siŵr. Mae yna rhywbeth pan ti'n gweld yr het yn diosg. Mae'r cynnwrf yn dod i ben yn diwer i'w ffordd. Mae'r tensiwn yn gostwng yn syth. Ydy, a gai dilon gyfarch di gyda llaw ar ddod yn drydydd heddi? Diolch yn fawr iawn i ti, Heledd. Arbennig. Felly, ie, Denver, Ilar Denver. Yn frawd llawn i Ilar Dakota. Mi oedd ei frawd yn brif bencampwr yn y Ffaeria allan o 470 o cyffylau nôl a ddiwedd 2021. Ond nes i werthu fe, ond dwi wedi cadw Denver. Ond mae'n sylwn ar hyn o bryd wrth gwrs ar yr adran B. Phil Burns Aurora. Eiddo Gareth Roberts sy'n mynd ar wobr gyntaf yn nosbarth yr Eboles neu Adfarch Blwydd. Ail, Smoky Cot Shazam. Oddi wrth Earth Poseidon, y march, ag Melai Sheer Delight, y gaseg. Felly dyma ni'r foment fawr, y foment i gael llun. Yr amgylchiadau chydig bach yn garedig heddi'n gyffredinol i'r anifeiliaid a'r dangoswyr. Mae hynny'n hollol wir. Dwi'n meddwl bod yr cyffylau yn hapusach hefyd. Maen nhw i weld yn fwy hamddenol yn dyn nhw. Maen nhw ddim yn amlwg maen nhw ddim yn chwysu, ond maen nhw i weld yn fwy hapus hefyd yn y cylch. A'r cyfle perffaith i gael y llun. Fydd yn mynd uwch ben y silff ben tân, falle? Digon posib. Ie. Ac yn bictiwr da o'r adran be o beth fydde Richard Miller. Ie, mae'n un hollol wir. Ni'n gweld y pen llunin, ni'n gweld mi oedd yna symudiad rhwydd iawn i'r Eboles yma yn gynharach. Wnaethon ni weld yr Eboles yma, ie, yn wir, yn Eboles fydd yn datblygu fod yn geffyl dan gyfrwy. Tu hwnt o dda. Hefyd bosib fydd hi'n gaseg fagu, ond wyt ti'n medru gweld fydd yna swydd i hon dan gyfrwy. A dyma'r Eboles ddath i'r brig gyda'r adran be. A hynny
Ymyrniadaeth Richard Miller o Brydfa Heniarth. Llongyfarchiadau gresog i Philbins Aurora. A Gareth Roberts yn dal i afel yn dyn arni hi a'r garden goch. A mae'r gwobre'n parhau i ddod. A'r llongyfarchiadau mowr hefyd yn mynd i Philbins Balw. Yn mynd ar wobr gynta gyda'r ebolion dyflwy ddod. Mr G Roberts yn magu. Allan o'r march Ayer Thowra a'r gaseg Miltop Rosebud. A phawb wrth gwrs wedi bihafio'n arbennig yn gofio oedran yr ebolion a gyment o'i cwmpas nhw yn digwydd fyd ac yn gallu cadw'r rheolaeth. Mae hynny'n beth mawr. Ydy, yn amlwg mae profiad yn chwarae rhan bwysig iawn yn hynny. Y ffaith bod yr ceffyl yn medru cadw i fynd yn hamddenol, yn edrych na bod e'n cael ofn. Felly mae profiad yn bwysig iawn a dwi'n meddwl bod y ceffyl yma wedi bod ar y cylch cysadlu yn barod eleni. A Philbins yn enw i ni wedi clywed yn barod heddi? Ie'n wir. Brydfa Philbins, nath ennill y dosbarth yn gynharach hefyd, Philbins Aurora. Hanner chwar i'r ebol yma, Philbins Balw. Felly yr un tad, Earth Thowra. Ni'n cael cipolwg arall ar y beirniad Richard Miller sydd wedi cael cymaint o lwyddiant dros y blynydde yn y sioe. Hollol wir. A mae'n llyged ni gyd ar yr ebol arbennig yma. Philbins Balw yn dod i'r brig yng nghystadleuaeth yr ebolion dyflwydd ddod ac yn perfformio yn fendigedig i bawb yma yn yr eisteddle. Llongyfarchiadau gresog i Philbins Balw.